Tua le i mi khuan, shalom, shalom, upa tuni, nang zong hun ngah lo kawmkal ah tamdan a interview ding hun nang pia thei lungdam huai e lei aw, lungdam huai e. Aw le, ei zong lungdam ei. Tua le i mi khuan nang pan pilpial vang nang zong man lo kikal a interview masanga tum vei li vei kang hat nang zong busy kai man balia lo na hi ta ciangin nang zong vai khat nei kia na hi ta ciangin tua le mi khuan nang pan pilpial pai lel vang e lei aw, number khat na i aw. Aw le, aw le, dong aw, dong. Tu laitak i mipi ten a za nuam mahmah galvai pen tawm khat getlawm maw, getlawm lo maw pen nong man a ngaihsut lel ta len, ang gel ta len. Tu laitak i mipi ten a za nuam mahmah galvai khat tawm khat update ding, i mipite thei ding khat tawmno khat nang gen thei dih ei. Tam mi, mipi, tu laitak mipite linglawng na hun hi ciang i aw. Hin mipite thei ding tawm khat kang gen nuam a. Tutung pen December 28 ni kitelna om ding, Tedim le Khalkha kitelna om masa ding. Chairman Aung Hlaing in ang tangko tawi a ciangin Dudia to ah Tonzang, Falam ci haw ah bawl ding ci Min Aung Hlaing in ang tangko i aw, ang tangko cianga tua mi a kawng the phaw dinga Kawlpi pana sitcawng thu to i aw. Hin Tedim a vanleng tawh khauh tampi ang khial. Tua cianga Kawlpi pana Kumai pana i aw. Taingia lam ka to. Tua cianga Kawlpi pana Falam Vuibu lah lam sitcawng khat a ka to hin. Tua mi pen a masa Kumai a ka to te pen CDF, CDM, Sizin ten kham zo i aw. Hin Kawlpi pana Tedim a vanleng kikhiate i aw. Tua ten Kawlpi tayin ninisite tawh kithua a Sozang Taingia lam a sitcawng ni tawh kikhen, sitcawng ni tawh pe un. Zoland ten kha napi kha zo lo. Kha zo lo ta cianga Thuamvum Kawl galkap ten lu ai aw. Nin tuni hing tangko un Thuamvum pen Kawl galkap ten Zoland te tawh kido lo a, ai aw, Kawl galkap ten a nuasia hi tua dan amau haw hing luan dan ka ciang hin a hiang a tua mi hun laitak pen Kawl galkap ten Thuamvum le tua Sozang sa a Zoland te kem ci haw a, a vekpi a Kawl galkap ten a lah siang un. Tua cianga Taingen lama sitcawng thu. Hin tua na Taingen a tun ciang ua bangbang ci leh Taingen a tung ta i cianga Zoland ten pit sua ta i cianga i aw. Zoland le CNDF ten kham zo ta lo hi cianga Kawl galkapte a lo ziana Taingen a tung do. Tua cianga Kawl galkapte Taingen a tung ta uh hi cianga CDF, CDM Sizin te Mualpi khua a pangte i aw. Tua ten ciang ngiat ding i ca lunghimawh i ca ciang ngiat le bai lo di ca CDF, CDM te, Sizin te yong tua mi a ot do i aw. Hin tun i Taingen a kikap lai tau i aw. Tua mi i CNA tawh CDF, CDF Hualngo ram tawh CC tat pawng suh tawh ci vai e. A kina kap mahmah uh hin Kawl galkapte pen tua na pen tamsi mahmah uh. Tua cianga Vuibu lah pana ka tote, Vuibu lah pana Falam lang zuan ten, Kawlpi pana Vuibu lah, Vuibu lah pana Falam zuan te pen val i aw Meitei gun kim tanga Falam khua tawh val lei kima CNDF le CC tat pawng suh i aw tawh kithua in Kawl galkapte a nan uh hin tua na yong Kawl galkapte tamsi mahmah i aw. Hin tua cianga Kawlpi pana i Hantawati Canta i aw, Kawlpi le Gangaw kikal a, tua na zong Kawl galkapten sitcawng khat thu i ca, tua mi pen ei tatpawng su sitcawng titten tua mi a nanan. Tua cianga Taingen le i Taingen le a ca ka ci Vuibu lah lama te pen sitcawng nitten a doh i aw. Sitcawng nitte le CB kipawl ci mai di ta khu. CC tatpawng su i sitcawng nit le CB te kipawl a, a kap ton i aw. Hin khulanga Hantawati tua Gangaw le Kawlpi kikal a Hantawati le Canta pen i CC tatpawng su le tua Zaw PDF te lo Kali PDF te tawh a kap ton uh i aw. Hin tua mi sunga Kawl galkapte pen a thihna tu zingmawng i lai tua ko i signal group a CNCS pa i teren puahna pen zani pen Canta teng uh ei a ten i aw. Canta teng. Hi tua mi hin ei mipi ten tua sitcawng pen Tonzang a hing pei dingin ZRA ten zong lu di cia kithang kei hi cianga tua mi sitcawng pen i aw. Hin mipi te i galtai mang tua cianga Tonzang khuasung mahmah a zong nuasia kang gen i sanggam pakhat mahmah zong mipi linglawn nading galtai nading a min hing gen nawn siang i aw. Mipi gal a taisah tai vun na yang buang mual i aw no. Kumpi ina om hong ki omsahte a zauhuai deuhdeuh hi ci. A na zausah in. Tua pen ciu Tonzang Zo galkap mi teng 50 dan kizaih khu tam pen mipi ten theih phamawh sa lo bang dia ci le kumpi in i ten hawpi zong sazo satan haw hei a na koi ci hawpi a na kan mang la. Hin teidan tanga dan kizaih i aw. Tua pen mipi ten tel le phamawh lo, thei le phamawh lo hin. A tata a pah kah pha ta le i aw, teidan a pia ding nam hin. A yang ei pen hin bangbang ci le i mi i sa sungah hing kikhel thei uh le cia teidan kizang loin dan nguai i dan zai sani i za i aw. Hin tutung update pen galvai a update pen Tonzang lang mia uh hung leh loin Tonzang langa pei ding lana Zalui tungkuan ci haw Zalui lah ciang ang pha un Sozang lang Taingen langa a leh se uh tua pen i aw free a sit free a ci un i aw hin tun Taingen a Kawl galkapte phuaipi khat tua ciangin a ca ka ci val kima phuaipi khat tua cianga Gangaw le Kawlpi kikala phuaipi khat phuai tu laitak miaupai ah i aw. Chinpi miaupai ah CC tatpawng su in mun thuma gal i do hi i aw. Hin ei Tonzang pen kipei lo hi i aw. A hiang pen amau pen bang hun ang pei ding ci pen kitel zo lo i aw. Hin ei tana CNA le Silva Tonzang Zo galkap pen a sen ten a ki om li le hing tung khau le ang pei khau le cia i aw. Tua mi hin galvai pen update ta ciang ci phot vang e, lungdam e. Tua le by the way keima personal mi khuan bo e i aw. Tua le Thuambum ama tua mi pen Kawl galkapten a nuasia hi na, a nuasia tua dan hi le bang bawl a tua na CC tatpawng su in tua na Canta langa a ten galkap sit le na tengpi tua mi lim tawh hawpi ta mi zuau len ten ko ma ten hi cia online a maw pum ten maw we ci tam tawh pi a na khat lo piu tam tawh pi a hoi maw ri ma ci keima personal bo ve. Kei zong tam pen musing in nang gen ciang ka thei pan i aw, pawlkhat pen supporter ten i aw, supporter te hu than om ding a i aw, ahi lo hawpi i lai a ten om in i aw, kei pen tam mi na musing e i aw, Lianpi. Okay, okay, okay. Keima personal question bo ve. Okay, okay, okay. Tua ya online la nang ci ta ciang a Thuambum Kawl galkap ten a nuasia in tua pen Thuambum a koima om nawn lo a ci pen. Kei bang keima personal bo ve bu pa. Tam mi pen zuau len ten tam pen a hon na uh Tonzang kap ding Kawl galkap te a na khat na ding a ci hinin a hon sim kawm uh ba ka ci ziau len la ta ua pe ama hoi lungsim pen get thei om lo maw in. Chin Brother ten a Thuambum vai pen kei ung ka lung hi maw la, Kawl galkapte Thuambum ah kahto la, Zoland ten kap lo i tun, Zoland ten kahto Thuambum ah la kikap lo i zaw. A hawm tua, mi om lo tua, Kawl galkapte om lo hun a, Zoland te lut, a masa Zoland te om nawn lo a Kawl galkapte lut to i tun, Kawl galkapte om lo a Zoland te lut cih pen ei i lung hi maw la, a hiang i gal thu tak, a sung thu taktak ken thei si nge i aw hin. Tai ngen a, tai puai pian than i aw gal kikapna na sia Thuambum a tengin a hu su dia bel, tua mi bel thei sing, tua mi kikal a Zoland te lut to dia bel thei sing i aw, tua mi ciang kei zong i ka telna ciang ta ciang beh hi. Tua pen tante ya om e, tampe u buai kingkeng si tua le i mi khuan nihna kang pai pilpel ta di. Oh, ung pe, ung pe yo. I mi khuan nihna ah bang ei ci le, i mi sa pawlkhat ten thu tel thei loin bang e, ei haw tam mi 914 zeda le te, 914 te tawh ei haw te bang thei si, mite i lungsim tel thei lo paupau hi ta cianga, tam mi 914 zeda le ten Zogam ah CNA te om si un, CN te om si po le, tam mi Tonzang ka kap si dih a cih pen a tata CNA te target hi lo, ei Zote ei target hi lam. I mi sa pawlkhat ten tel lo, tam mi tawh kisai pen, tam mi thu tawh a kidungzui in tawmkhat nang phi thei dih. I mite tel thei dingin. Tam mi kang tel nuam a, mipite kang telsak nuam pen, pen thupi pen a. Tam mi thu pen i aw. A ca 914 zeda le na cite pen i aw. Tonzang khua pen Zote satsa khua na sa zenzen lo i aw. Hin, Zo be i aw, Manlun be, Pu Sel Lang satsa Tonzang khua. Bang di hei ci le, Suhte i ang thahat cianga, Tonzang sia ang kai un. Suhte sia kaina khut nei a om nuam lo i aw. I tulpi Manlun be teng le i Zo be hon khat India a na mang to i aw, na mang to i ci ca, sim kama na lal to, pawlkhat na lal ci. Zo kama mang kici hin i aw. Tua mi pen, i Tonzang a phawna uh a i aw, i Behian khuagal a New Tonzang tu dong a om lai. Tun sanggampa Cin Lun Thang in tua mi pen Tonzang khua pen a lei in i aw. Tonzang a i busa la. Hin i mipi ten tam i telsiam mahmah di. Tonzang khua pen Zote satsa i aw, Manlun be i aw, Zo tulpi Manlun be, Pu Sel Lang i na satsa ci a kitelna dinga i biak Pasian in tuana, Manipur gam i aw, India Manipur gam i aw, i Behiang khua gei a Tonzang khuatha a na sat uh. Tonzang a phawna uh a, Tonzang khuatha a na sat uh. Tua pen Tonzang pen i Zote satsa khua cina mipi ten telsiam ding. Hin i aw, i telsiam mahmah ding tam mi thu. Tangthu tuanthu i thei nuam le i aw, i tangthu theite kua kan ding. Hin, tam mi Tonzang khua ah i aw, myone khat hi ta cianga, Tonzang myone min hi ta cianga. Tam mi tun, tu tunga ei Siva Tonzang Zo galkap ten, Zo galkap te le CC ta pawng sun Tonzang kitengin Tonzang myone pen i aw, i Siva Tonzang makaina tawh ki uh cianga haza pum tang un tua pen, tua mi la kia nuam uh la. Hin Zote khut sung ci haw dan hi. In kisai lo la. Tam pen, Zote khut sung ci thei om lo la. Khit a sitset a, a khang a khang a i aw. A makaite khut sunga tung bo hu Tonzang pen. Hin tua mipi pen Zote khut sung dan a, a maw hon, a maw ngaisun i aw. Tua pen, Zote khut sung pana a la kia nuam zia uh a i aw. CC te om lo ding a ci uh bo khu hin a tata a Zote om lo ding, Zote makai lo ding, Zote uh lo ding ci haw dan hin. Tam mi Tonzang pen i pupa satsa, Zote satsa khua bo a. Hin, Suhte i aw, Khocin i aw, Khocin in a zinu i aw, a tunu Vung Khua Lian i aw, a tunu tahtah khu. A ninu tanu Vung Khua Lian tawh kingai in, ki-awi lo in Tedim pana zawltai gel. Tonzang khua zawltai khua cin tua mi tamna, amah uhpi zalaih hi cianga Tonzang khua teng suo in, tuana a tha hong hat in sia tung sia vai ang kai ciang va, Mangkang ten uhpi za ang pia be ciang va amah hon sia kai tai cianga tua pen ei sia kai nam i a Zo tulpi Pu Malun be i a Pu Selang ha le suan teng le Zo ha le suan hon khat India Manipur gama kipei to in Tonzang khua i sat i aw. A thupi penpen a i Zoten tu laita Zote uhna sunga op lo nading cia a hazat man uh a, CC i aw, i CNF, CNA te om lo ding, CC te om lo ding i aw. Cia a ken uh ahi bo hi i aw, a hazat man uh a i aw. Ahi bo hi ci pen mipi tungan telsa nuam ngi. Ta ciang gen va. Ok. Ok. Tua le, bang e, cia kala keima i online a ka za dan le keima i khaleni te haw i thugenna dan ang gen kia leng tua le keima zana dan tu le, 914 pawlkhat haw in, 914 pawlkhat haw in Tonzang pen Tedim kha po le, Tedim ah lampi kha po le Tonzang a omte pen an ngawl a si ding hi a ci tawh haw pawlkhat haw a get pen bangci danin na phi thei de tam pen keima personal online tunga a get dan Tonzang pen piattana lo, Tedim lam kha po le an ngawl a si ding hi a ci 914 lang pawlkhat haw le ta na kha lang haw a gen pen tawmkhat nang phi thei de tua mi cia kala kang lut sa hi. Ama tami i pen lu uat chiat a ka koi hi ni aw. Phi nading om sin an kingawl lo ding i aw. Bang ni he siang gal lei i ko i CC tat pawng si a cheng mai yoi a i aw. Cikha kiteng zo ding i lel. Cikha kiteng nuam nai lo i aw. Hin Tuithang lampi om i aw, lunghimawh kul lo i aw. Hin CB ten ang kap si le Tedim zong kila ding, Tedim zong kikap ding. Tuithang lampi zong kihong ding, Tungzang lampi zong kihong ding. Hi lel an ngawl nading om lo i aw. Sa langa tana, Mualpi lam zong om i aw. Mualpi lam pan sa langa i sanggamte kunga an kila thei. Hin lu uat chiat nam khat om in tua mi lan cawng pen gen siang i aw. Hin an kingawl lo ding hi ci, mipite tunga mipiten i tel ding tua mi theisak nuam ngi. Ok, ok. Tua le phi siam mahmah ci, phi siam mahmah ci. Tua hi ta ciangin tua le mi khuan thumna ang pei kia ta leng. Tua le ta US a, gen si vai ci lei la gen lo phamawh. Gen si lei i misa pawlkhat haw in tel thei lo dingin ahi lulu dan sa khat i hi ciangin online thu i hi ta ciang online mah i phi sian si lei aw. Tu le UZO Vice President pa le tuana mi ta tangthu ye kan lo a pawlkhat haw gen in. Pilin i kipat cil lang haw en lo in eima i Zote pat masa hi ci dan haw po gen in tuana 914 zeta le tawh haw, a mo, ahi, a man dan a gen ei haw ei mawsa hi ciangin ama haw ei pat lam pen tel lo in ei haw ei min siatsa nuam mana tam mi pen nang phi thei di. Ei haw pat masa ahi lo lam. Mipi tel dingin hung phi vang, eng dawng vang ei aw. Hin a thupi penpen ah, en Tonzang i aw. A ca ci mah banga Tonzang pen Zote satsa khua ahi mah bangin Secret Tonzang in Tonzang teng teitei ding ca siman king i nei i aw. CC tat pawng su i belin tua tawh Tonzang i lah ton hin i aw. Tonzang i lah masanga tangthu in gen leng i aw. Hin Tonzang la nuam uh ka hi cianga siang gelh le i aw. Ko Khomun gam i aw. Khomun gam le Lungtah gam gi a i aw. A tuisa lawna Secret Tonzang i lenpi i aw. I thana choh ka bawl. Tua mi pana Lungtah a ka bawl. Tua mi pana kituak kia in Phaitu khuahung, Salzang khuahung, Lungtah khua, Tonzang khuahung. Khua thum khuahung kituana, tua Sialciam zan sa a Siu Tonzang Zo galkap i training kuan ka bawl un, ziattu tentan ka pia uh, ziattu tentan ke ciang i ni 15 training hin tuana Tonzang i teng ding tua mi pana, Tonzang teng di ca a sisian ka suai, a sisian ka suai ca program i ka bawl hin tua cianga, ZRA ten, ZRA te le Zo galkapte kikap lo nading ca i Sayadaw Lian Khen ning lung hi mawh hi cianga, Zo galkapte, ZRA te ki Siu Tonzang Zo galkap le ZRA te kido lo nading ca, Sayadaw Lian Khen in, Tonzang topa i Titus i, Titus i ang sawl in, Tonzang topa Titus in i ZRA makai nina i, second commander ci di ta i, Lucas Lian Tuang i tawh ei kihosa, ei kihosa in, Topan a masa ei dawhna i, i ZRA te tawh i kikap lo ding i lungsim bang na ci kua ei i. Kei kikap sile i nuam penpen hi i, kilemna bawl le a nuam penpen hi ka ci ca tua le Topan Tonzang topa Titus in i, a ca ka ci second commander ZRA second commander Eastern i, ZRA Eastern commander i, i second commander, Lucas Lian Tuang tawh ei kihosa in i lungta ah i a zat uat tawh i civil puan tawh lungta ah kiho ding i basement te le i galkapte thaute bangte keng lo dingin civil puan tawh i kiho ding. Kiho in ni vei ei pel ZRA ten ni vei sung tawna amau hon i Tonzang a ZRA te a nawn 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 60 bang a nawn. Tua mi a sawt lo a ciam ang pel ei kap tawh i Zopi na an i Tonzang panin Taini beh gamla to bo. Hin ei kap dawh. Tuana ZRA te ciam ang pel in i Kawl galkapte tawh mi 40 tawh ei kap. Ko tuana i mi 37 kiom i galkap i training ni 15 training ka haw ko i i 37 kiom i thau pen auto long sagi le ka nei. Hin rung pen sini ka nei un tua cianga chau se mahmah i long khat tua cianga RPG long khat tua cianga rung sini i hin tua teng beh ka nei. Hin ama ei du ta uh cianga thau auto long sagi in kikhan zo lo la. Hin Kawl galkapte a pana bang ei ci keima kutai a zong tua lai ta om kai cianga phan phan huai phan huai phan a kong long phan cia Kawl kam tawh ham ziahziah uh. Hin Kawl galkapte tawh mi 40 in ei lu i hin tuana khan zo lote cia ko teng ta in tua i tuizia kong pa i tuizia kong i pia pau i tang i Pau Kap Thang a mat un tang a zing nia Tonzang a ai dildel zaw ciang wa a zing nia zing wa zawpi un Zopi na ka sakhan ma wa a tha kiau. Hin tua yo a sawt lo a lungkim lo a yo ni sagih yo ni sagih tua mi ei ten zaw lian ni thum a kei pen Aizawl a meeting om di cianga Aizawl meeting a pei tua mi ni sagih cin nia Lungta khonga Lunggu kem i yo Lunggu sakhan ZRA te ana lu kiau. Tuana Tangmang Kap Thang i yo Siu Tonzang Zo galkap Tangmang Kap Thang ei nua se kia in. Tua mi tua cia ci ma banga i thau tang la tawm i thau la tawm hi cianga i thau long gu cian te bu hi cianga i Zo galkapte hing kikhin un keiman Victoria kiama i yo ka hat i yo. Hin tuana ZRA ten tua Lungta khangnote a cial un ana tawh thau ana tawh cial Lungta Lunggu sakhan a hal sak tua cianga i a tuisan lona i thana chopi i aw. Lungtah khangnote ana tawh cialun a haltumsah uh. Hin nih vei sinsen ei lu tua i aw cianga en Mio teng taipuai i sen nuai a, Mio teng tai, Tonzang Mio teng taipuai i sen nuai in Mio teng, Tonzang i la zaw a, i Tonzang i u na bo ku hin. Ei ho pat masak i kingkeng lo. I aw. Te dal e te nih vei sitset Mio teng taipuai i bawl masa nih vei sitset ei lu hi ci pen mipi ten a tel dingin tei ciang tawh ong gen nuam nge, hing dawng nuam nge. Tua le online a UZO Vice President tawh le tua na online a maw hamham tawh ho pen thu kician thei lo le ei zan tai le mite online lo ho a view ngah na ding ho po le, view ngah na ding ho po le share na ding le popular na ding ho po a thu get teu pen thu kician om lo in tamdan a a va ha mu. Thei gek uh napi thei maw kipang i aw. Ci tawh pen mailam un a i misa sungah tamdan hawte pen minam khat le minam khat kimuhkhialna a piangsak thei ding tawh haw pen mailam un a hamda uh le hoih va i aw, mailam un a i aw. Ca ama i tam mi ei ZRA te ei lu zong a ni ha om la. 2023 i aw, ha 10 ha. Khu i aw, 2023 ha 10 ha i aw. Ha 10 ha ei lu i aw. Hin en Tonzang Mio teng taipuai i sen nuai na 2024 May ha bo ba. Tua mi zong mipite tel dingin i aw. Hing theisak nuam nge. Tua le keima personal ba ve i aw, na phi nuam le phi le na phi nuam sil le la phamawh sanin. Tua le Zo le Sim, Zo le Sim i buaina, i kikhenna, Zo le Sim kikhen. Tua cia pawlkhat haw in Zo le Zomi a ci pen, Zote pen Zomi hi lel in, Zomi taktak om lo ci thei napi in, online lo haw a, thu kician kal lo haw a, Zo le Sim pen no khangtha, no khangluiten na kilemsa thaw si le ko khangtha ten ka pawl dih uh e ci. A inn sung uh a, a nu a pa nangawn ciang zo pawlpi kibang lo. Hi napi in pawlpi kibang lo in, Zo le Sim pen kon ka kigawm dih hi ci a inn sung Zo lo te hawn tamdan haw pen a get pen. Tua le Zo le Sim pen ei haw i bawl ama, ei haw bawl lo ama ci nang phi thei dih. A get dan. Tam pen. Gen o. Tam i pen, Zo le Sim i buaibuaina hi ni aw. A taktak a i aw, Tedim Tonzang teng pen i aw, Cimnuai suan i aw, Cimnuai pan a khangkhet ton i aw, Zo suan i uh, i vekpi a Zo. Ahi hang a hun tampi ong pai toto in i aw, naingan zi tamate le biakna siate i ei khenkham zia a Zo le Sim hing piang hi ni aw. A thupi penpen a i kikhenkhamna, i kitungse lena pen a thupi penpen a ong gen vangin, 2014 i aw, Tagawng Sazian ang kibawl ciang a, i nidangin i ei pen Zo kici hangin a, tun bel tua Zo kideih nawn lo in a, Zomi kici ta ding hi, Zomi kuti le a i kigawm ding uh hi cia ang ci ngia ciang uh a, Zo kici tak pau in 421 Zo ten i aw. Tua mi pen kilet khan zo lo, kisang zo lo in i aw. Tua mi a pan a i aw, Zo le Sim i aw, i kilangkhen tahtahna, i kitungse lina uh i aw, kitungse li ci ciang a thum le li kinuang ngat bang a, ki el ngat. 2014 i aw, Tagawng Sazian i aw, a pan a kikhen i hi uh hi, a thupi pen tua mi pan a i aw, Zo le Sim i kikhenna tahtah kipatna tua mi hi hi. Bang dih hai ci le, ang tangko uh la. Nidang lai khat na Zo kici khat om in a, tua Zo pen tun kideih nawn lo in a, Zomi kici ta ding hi cia ang tangko un. Zomi kuti li a i kigawm dih uh hi ang ci uh. Tua mi pan a i Zoten long ua kisang zo lo in i aw, ei 421 Zo tengin 421 Zo mah i tu uh hi ci pen Mipi tel dingin dawng nuam ing ei. Tua ya, by the way a, tu le en ei pen in Pasian in ei piasa minam kho khat a 421 tawh ei pongman a om in tu le amah haw a nop le Tedim kho, a nop le 914, a nop a thei pia minam kho hi le bang hi le a ci khel kawikawi un ei pongman a i op kinkhian. Ei pen Chin pyine a om hi cianga Chinland asuya CC, CNA tawh kimat kawikawi tawh kimat kiho thei, kumpi ei ti ma piona 421 limta i pom khinkhian, i pom khinkhian ci op in tu le amah haw 914 hi zel, Tedim hi zel, bang hi zel, na khat hi zel, a ci khelkhel kawikawi un, a ci mawk ta cianga, Zoma hi hi, i pu Zo i salte hi, ci haw po a ci gen nia nua pen. Minam kician na sa ei, bang ci danin na ngaihsun maw ei. Ei nawngkai sa mahmah. Amah haw pen i aw. A minam kician uh pen Zo la. A hiang tua mi Zo pen, tua kideih nawn lo in ah. Zomi kici ta in ci, Zomi tha, minam tha min deih maw uh. Leitung a ding maw pen i aw. Leitung a minam tha kiphuah thei lo. Hin, amah haw nau zaw hi a tua dan hi lel la. Ei haw pen Zo tulpi hi cianga. I tua i Zo awkai i Zo ca, ei simmawhna uh i aw. I Zo i manphatna identity i aw. Hin, tun i aw, i siang gel le, i bete Cingphawh Kachin ten i aw, i Zo a za la. Hin tua mi a, ei mah haw tawh, a kinai penpen. I Kachin te i aw, hin, tua mi ta Zo pen tung zo nawn lo deih gawh uh hi cianga, tua pen Zo pen ei niam net nuam vun, ei khut huam nuam vun, tua Zo pen kideih nawn lo na Zomi kici ta hi ang ci uh bawk uh hin. Amah mi ci pen minam min hi lo la. Zo i ci pen minam min. Ia, mi i ci cianga, ei khat le khat nang Zomi i kici ia, nidanga pen. Ei haw zong nang Zomi i kici, hi nang kici in. A hianga tua mi 2014 kuma. Tua Zo pen kideih nawn lo na Zomi kici ta dih hi ang ci a pana Zomi mawngmawng. Ei Zo ten kizang nuam nawn lo. I telsiam. Zo suan Zo ta kici dawh tun. I aw, tua mi hin. I a tata pen, ama mi pen minam min hi lo in i aw. I Mangkang ten i aw. Pasen, Kawl ten lu i aw. I men la ci, pasen la ci i aw, Mangkang ten i aw. Ei hon lu i aw. Kawl kama lu kici i aw. Ei kama mi kici. Hi ni aw. Bama lu lu miau kici thei lo i aw. Chin lu lu miau kici thei lo. Chin lu miau beh dai le a lu miau a kizang i aw. Hin Zo lu miau beh kici ding i aw. Zomi lu miau hi di hi lo i aw. Lu le mi pen a kibang ko khiatna. Tua mi a, minam mina a zah uh pen a khial uh i aw, a khial uh hin. Zo lian pen minam min hina i telsiam ding. Tua Zo suan ta ten i aw. Zomi kici ten, sim kici ten zong kitel ta uh i aw. Zomi pen minam min hi lo. I minam min taktak pen Zo hi hi. Tua Tedim i cite zong Zo hi bo. A hiang amah haw pen in tua Zo pen kideih nawn lo in ah Zomi kici ta dih hi ang ci ciangah. Ei Zo ten sita Zo ang kici. I Zo min pen kipitsuah nuam lo ci thu pen i telsiam ding kisam ei ta ciang gen va. Ok. Tua le ei pen Topa hehpihna tawh, Topa hehpihna tawh, CC, Chinland Government, Chin Pyine sunga om hi ta cianga, CC te tawh CNA te tawh i kipawl ton thei pen lawm hoi pawl hoi hi in, tammi sungah leitungah pawl hoi mah, lawm hoi mah kisam in, tenge zian tisa phau ci nia nuate i tuak kha ding pen a zau hoi mahmah hi in. Tu le Pasian in zo bata yi lang hi ta bel, lumu yi lang hi ta bel, lumiu yi lang a zo ei panpih tawntung hi. Tammi CC te, CNA te tawh i kipawl thei pen, tammi i kipawlna a manphatna tawmkhat i mipite kung nang gen thei dei. Pawlkhat haw in tel zo lo in ta, Tedim miau ne a pawlkhat in CC te, CNA te mawhsiat sa nuam lai in, ta khat le nih virus thute mang in mang nuam lai hi ta ciang, tammi i kipawlpih i lawm hoih bangkim a ei, i bang e, ei tawh nasem tawntung i galkap sungah bangbang sungah i septonpih ei kakuai den kei, ei hu den kei hi. CC le CNA tawh i kipawlna lawm hoih hihna tawmno khat i misate kung nang gen thei dih. Tam mi thupi pen kang gen nuam ah, CC le CNA, CNF tawh, CNF, CNA tawh kipawl pen ei lawm hoih. Bang di hei ci le, ei aw Chin National i aw, Chin myo nuai su 53 myo nuai su thema i aw, Chin myo nuai su i aw, Chin minam sungah, Chin National sungah minam ke, Chin National sungah i aw, minam ke 53 ki om. Tua mi sungah ei aw pen 4-2-1 i aw, 4-2-1 Zo. Tua mi Chin National sungah hin tam mi CC le CNF, CNA pen i aw, Chin kusa piu. Ahi ciangah ei tua mi mahmah ah i phungpi bel i khu. Hin en ve ua, bang dia ei aw i kampha i aw, i CC tawh CNF, CNA tawh kipawl si le Tonzang i la zo lo ding. Ei CDF Tonzang million tawh kila zo lo ding. Ei aw ngen tang tawh kila zo lo ding. Amah haw tawh CC tawh pawng su le CNF, CNA te tawh kipawl a Tonzang i kap ciang ua Tonzang i la zo i aw. Hin tua mah banga amah hawn uh lo. Ei CDF Tonzang Zo galkapte lian uhna za ei kipia lian. Galvai mawngmawng pen CNF, CNA in ei makai in uhna, leitung ki-uhna mawngmawng pen CDF Tonzang Zo galkapte lian in ki-uh. Tua pen i aw, a manphatna, CC le CNF, CNA te tawh kipawlna a manphatna hi ci pen leitung buppi a i miten i telsiam ding. Ei aw a pen i belpi i no haw biakna dangte in bang na ci ngaihsut ding, ko RC te pen in RC ka bel man ua hampha kisa la. Hin tua mah banga ei Zoten zong i aw, i CC le CNF, CNA i bel pen hampha ka kisa mahmah hi, i hampha mahmah uh hi. Thuman thutah le i aw, i a phungpi i bel uh hi ci pen i miten a tel nadingin tam i teng gen nuam ing e. Hi mah, hi mah, hi mah, i aw. Tua le, tu le CC te tawh i kipawl pen ei pen lawm hoih i ngah mah banga tu le zo, bangkim ah tu le zo, CC ten zo thupha ngah, ei Zo la thupha ngah, tua ciangah zo, Zote kungah thupha a bawlte pen thupha ngah maw i bei ci le, Lai Siangtho sungah zo Israel te thupha piate thupha ka pia ding ci, ei pen Manasseh suan Israel, Hala suan Manasseh suan hi ta cia. Tu le no i sanggam Sizang ten ei huh thupha ngah pai. Mizo haw in Zofate ka ni a ci, ei huh Gualngo koikoi tengin ei huh. CC ten zo ei huh thupha ngah pai. Tu le i kinaipih mahmah ahi. Campaign kul lo i ci tam mi 914 ten. Amah haw pil thei mah, ei mah sangin hi zo na le, ei demden kei, ei demden kei uh na khat hi ta cianga tu le bang. Amah haw a vang uh kim dawl a. Na ci ei? A vang uh kim ka ci nopna a condemn i si ngei aw. Zote thupha a piate, thupha a bawlte thupha ngah hi ci tawm khan nang gen thei ding tam mi tu kisai. A tomno in gen bang, upa demte a vang kiam hi lel. Bang di ei ci le, Kachin Cingphuah ten zong u ei ci bo a ei haw Zote. Tua mah bang Khalkha ten zong, Khalkha i haw Zotung Zope ten no zong upa na hi uh. Ei kici, ei ta Zopa bo i a. Hin, u ta Zopa, u Zopa a dem mawngmawng pen leitungah kampha ngai lo. Tua mi tawng dawng lel bang. Ai hi. Tom mahmah, tom mahmah i aw, a dangdang bebe kul lo, tom mahmah limtatna khat. Tua le, nausong lai ah, nausong lai, nausong lai hi banin. Tua le, na Zo nupi ci zeu se vei. Tu le USA a om Zo nupi teng, Australia a om Zo nupi teng, tua na New Zealand, Malaysia a om Zo nupi teng, nangma Zo nupi teng ci deudeu vai e, ang support behbeh. Hinin tua na Zo nupi teng kungah bang thapiak nopna na nei ei? Nangma kungah, nangma beh mah Zo galkapte le nangma ang support, na Zo nupi teng kung thangah nading bang nang gen thei dih? A thupi penpen ah, leitungah i aw, numei om lo, ei patate gua bang kihing thei lo. I aw. Hin, numei op si le inn kisuang thei lo. Soviet Tonzang Zo galkapte i sil le ten ding tungsilh i aw, tami pan ka lungdamna mahmah ah. Hin bangbang ci le teng nih kim ang ci ciang ua i 45,000, 50,000 man a sunga sil ding a lum. Tua cianga tadana kei silte i aw, teng khat le a lang man i aw. I a tunga sil ding uh i aw, ka vaihawm uh tun a sunga sil ding uh 50,000 mante tun tuni a pana ka hawmpi uh hin. Tua a pulanga sil ding uh teng khat le 50,000 mante Kawla ka vaihah lai ta uh. Tua mahmah zong i nupi ten i aw, i galkap teng i phalbi a thuahpih ding uh i aw, phalbi daidam i aw, phalbi vot a nan zo na ding ua ei huna uh zong lungdam ing hin. Nupi, ama nupi kipawlna mawngmawng pen i aw, ken thupi ka sa ela. Ama teng in tadana ei panpih cianga i aw, i pasal ei gensia pawlkhat dai dawh la. Tua nupi pawlkhat in tua i ei koko teng pen ang ko va giap ciang ua tua pawlkhat dai la. Hin nupi teng tunga lungdam mahmah hin i aw. Silva Tonzang Zo galkap pen i aw, amau haw i ei panpih mah bangin ko lungke lo in i aw, i galte ka na do ding uh hi i aw. Ei do popo i aw, i biak Pasian min tawh ka na do ding uh hi. No teng i ei panpihna zia in ko teng i aw, tun i Zo galkap teng phalbi thuah zo ding ka hi ta uh hi i aw. Hin na lungkisia uh heh i aw. Silva Tonzang Zo galkap pen a kilungke kingkeng lo dinga i aw, gal kido ding hi i aw. I biak Pasian ei umpihna va cin i aw, i nupi teng thapia nuam ing ei. Ka haw pen i aw, i ka si uh le ka si, ka hin uh le ka hin, gal na do ding uh ka hi uh hi ci pen nupite tungah lungdamna le thapiakna nei nuam ing ei. Tule zo, bang e, pawlkhat hon a giat tacia Zo mongmong hi ci bo, Zo galkapte hi ci bo a ci pen pa, i Zo, na Zo nupi teng mah in a ngial bang dih la. No Tedim miau ne pen minam sa i Tedim Zo, i Zote khuasatna bo zua bang dih a Zo galkap bu, i bu mongmong khat uh om si le Tonzang tamte ciang a na kha lo ding. Pasian in thupha pia, ama masanga mi tampipi om nan le Pasian in Zo mongmong thupha ang pia in tam mi teng tawh i galkap teng tawh na no bang dih a nang getsiat uh la cia na Zo nupi teng mah a nge khai. Pastor hon tang ka Zo a na nge khai. Tam mi hi ni i Zo nupi teng pen pa ta huai mahmah la, nangma kung lang Pasian kung, Pasian kung i le bang kung le thunget i ta le galkap teng a ding nangma kung a ding ta le ang panpih den kei i Zo nupi teng mahmah hi. I zua amah Daw Aung San Suu Kyi zong ang din cianga i aw, Kawlgam kikhel vot. Tua mah banga Zo nupi teng ang din cianga, tua ei simmawh teng zong dai vot kikhel vot la. Tua mi hi. Hi mah ye, hi mah ye. I Zo nupite pen, i Zo nupite pen hi le pa tat huai vot ve. Tua le i gen ding khat a mailam munah i mi i sa ten hi thei zaza a i Zo galkapte teng a zang a kham hi ta le hi thei zaza ei support theihna dingin i mipite kung bang thapia nopna tu le i Zogam Tonzang miau ne eima khut sunga om ta mailam munah i Tonzang khuapi i Zogam mi Zoten Zo Aizawl gam a nei a kirespect mah bang tu le Zo Pasian in i pu i pa i gam ei piah tu le eima Zo a sem a om hi pai ta hi ta ciang mailam munah i Tonzang gam sungah pua ding tampi khat om. Mi Zote kizahtak mah bang, kirespect mah bang, ei Zo mailam munah mi khat a, minam khat a mite ei respect na ding in pua ding tampi khat om lai hi ta ciangin tua mi, mipite a lungsimte hong kikhel a eima kungah i aw ang hi theihna ding, ei support theihna ding bang mipite kung bang na gen nuam ei bupa nang gen aw le. A thupi penpen ah, Zo ci pen, Tedim Tonzang, Cimnuai suan sungah i biak Pasian tulpi pa ei na koi ci pen mipi ten i theisiam ding, a sim kampau, a Zo kampau ten i telsiam ding. I aw, upa tulpi pa ei na koi. I aw, i pu Langzau in i aw, sia nam 10 le nam nih a na kai hun laitak in. I aw, be dang ten nam kua ta be a na kai. Tua mi hun laitak in. Tua mi i telsiam ding hin i aw. Hin, ken bangbang ci le, Chin pi ne in i aw naingan daw khat i nga le. Tedim Tonzang pen, Cimnuai suan teng pen, Zo suan, Zo tate hi mah bang un i aw, Zo state hi na ding ka hanciam, i aw, Zo pi ne sa ding. Hin tua pen, Zo nai, Chin naingan daw khat i ngah zo le tua mi pen kei i ngimna. Hin a nihna, Zote, Zo kamham kici teng i khuateng zosia, Tedim myone a Zo khuateng, Tonzang myone a Zo khuateng le tua Khampat kim, Tuikhal, Nangtaih kim a Zo khuateng pen region i aw, ditah khat ah i ki-uh thei nading, Tonzang Zo galkapte in Zo Mumung i nimna, naingan zi myolen chit i aw, naingan zi pantai. Hin a thupi penpen ah tammi tengah mesandah ne khat i ngah thei nadinga, i nei thei nading. Tun zong a lulu tawh en mesandah ne, Tonzang myone mesandah ne pen a cak ci mah banga a khenkhiak ahi sia i aw. Minam pen amah kipungpung to in i aw. Cizua pana osu kichet i aw, osu pana myone, myo pana myone hin. Tua mah banga ei Tonzang myone zong nidanga pen myone khat bek om pen tun myone thum suah teitei ding. Bang dia ci le a kem ding, a huai ding om zo i aw. Zoten myone khat nei ding. I sanggam Thadoten myone khat nei ding. I sanggam Simten, Malte i aw, i Sim kamhamten tua Tuimui Haicin kimah myone khat nei ding. Kei i ngimna hin a khenthang hi lo, a tu chet i aw. Chin naingan daw khat hi lian na le, tama Tedim le Tonzang pen pine khat hi lo phamawh. Bang dia he ci le, ei haw Cimnuai suan la, ei teng uma unau laigui zong Chin kici khempeuh la ei teng kinai pen i cinga pine khat a om ton ding. Tua mi pana pine, Tedim myone a myone ling om ding. A thudan khat a i aw, myone nga om mai ding. Hin Tonzang myone a myone thum om ding i aw. Myone guk, myone sagi, myone giat tawh Zo pine thu thawng ding. Kei i nimna hin i aw, Chin naingan daw i ngah lel tua dan ang pei lian ding. Tua mi pen gungal lama i sanggamten zong i aw, a na zah khial lo ding. Amau zong myone khat nei veve ding. Ei Zoten zong myone khat nei veve ding. I sanggam Thadoten zong myone khat nei ding. I sanggam Thadote tun a nei uh ta khu. Koima kang kuat thei lo. Chinland Kawngsi ah Thado dita i aw, Kawngsi kici uh i aw. Hin ei a pen tun lawlaw se pen Tonzang myone kici phot hin i aw. I sanggam langa i sanggam Simten i aw, Malte, Guiten i aw, division khat i Chinland Kawngsi a sunga ang lut uh a i aw, ang surrender uh a ang lut uh le i aw, i Guite division a ci ding uh ai mah, Malte division a ci ding uh ai mah i a. I amau a deih penpen khat i ta ven. Hin Tonzang myone pen myone thum hi ding. Kei i nimna hin tua pen bang dia ci le Zote lian in a vehpin uhna la lo ding i aw. I sanggam Thadote in amau le amau ki-uh ding. Ei Zote zong eima le eima ki-uh ding. I sanggam Sim kampaute zong amau le amau ki-uh ding. I deina i aw. Zote i uhna sungah i Sim kampau khua khat khua nih a kihel lo phamawh. Tua mah banga i sanggam Thadote uhna sungah Zo khua khat le nih kihel lo phamawh. Tua mah banga i sanggam Simte i uhna sungah i Zo khua khat le nih kihel lo phamawh. Tua pen ama a tamzaw i tenna tengin uhna za i nga ding. Tua mi a Tonzang myone sungah i aw, myone thum ma i pei nadinga ka hanciamna tua mi. A yanga Chinland Kawngsi sunga ang lut si uh a, ang surrender si uh le pen lawlaw se gungal lam pen ei Tonzang myone uhna sunga a om lo phamawh phot ding uh hi ci pen mipite tungah gen nuam nge. Okay, okay. Tua le a tawpna lang tua pen last question hi tanin. Tu le i galkapte zo hasum sang lo, hasum sang lo, Pasian le i minam a dinga kipiakhia. Tua zo ciang nangman zo idea khat na nei. Mai lo mun a zo i Zo galkap a, a tawp lo a tamdan a om suate pen i lum lo lumte, tua i Zo galkap a site zo mai lo mun a zo Tedim myone hi na le nangman zo ngaihsut siamna na nei in a nu a pate Tonzang a ang om nuam le tua a site i nu le pate zo Tonzang a om nuam uh ahi le, inn munte ang pe bang lam thei bang lam mun cia idea hoih no khat le hasum sang sinan le tamdan a i Zo galkapte a dinga inn mun lo munte na geelnate pen hoih hi in bang idea tawh tammi na nga, tammi bangci dan a tammi idea na thuan thei e? I mi saten thupi ang kisa mahmah. Tammi pen itna lo sia in kuaman sem thei lo. Itna tah tawh. I sila Tonzang Zo galkapte pen Tonzang Zote aitang khop lo a, Tonzang myone, Chin pyine, Kawlgam buppi aitang a a nuntakna kipiakhia. Kipiakhia ngam. A kipia sata pen i aw, a kipiakhia teng i ci. Tua mi, tua a om teng pen tu laitak letsia a semte pen a kipiakhia ngamte. Ahi ia a manpha pen pen tu laitak khangno la i aw, tu laitak revolution, tu laitak a i aw, i Zo galkap a semte pen i aw, Zo khangno la a manpha penpen. Hin tua mah banga i a cak a ci, itna om sit le tahaw kibawl thei ding hi lo i aw. Amah teng i kipiakkhiatna le kipiakna sa teng i a ti i mat ka piuhna i aw, ka lungdamna, i lungdamna. Hin nga ding i a kilawm tun zong i piaksa cian ci mah bang i piaksa honpi khat om la. A nga ding a kilawm tam i kana a kilawm om nawn lo ahi zia i pia hi i aw. Hin itna om sit le i galkapte i aw, a makai pan ka galkapte it sit le i aw, tua pen koiman a pia nuam lo ding. Ken it ka cianga amau teng i nasepna sa teng pen manpha sa, amau a kipiakkhiatna teng pen thupi sa ka hi cianga i pia ahi hi ci pen, tua mi pen tami tawh i hing dawng nuam i ngei. Tu le tammi idea na nei pen tu le tua Zanglang hi ta ven, Tedim myone langa om i mi i saten aw i bu mu mung un, Zo mu mung in i galkapte a ding a sisate haw nangawn cing Zo a nu a pate a ngap le Tonzang ah inn mun lo mun ka pia dih hi, mun ka pia dih hi, a lam nuam le lam thei a ci pen tu le Zanglang a ten Zo thupi in kisa mahmah. Tedim myone a te Zo lungkim mahmah i aw, i Zote lungkim mahmah tam pen koikoi na getsiat hang un. I Tonzang pen i Tonzang mah hi. Hahsuahna khat nei lei ei awte. I gual in bawlsa ei koi dih tam pen idea hoih mahmah hi ang kici in a zang a kham. Tedim myone om i Zote mahmah tam i idea na nei pen thupi ang kisa mahmah hi ta cing. I mipite kung ang lungkesun mai lamuna i minam a ding pang ton ciat vai ci thapi a nopna a tomno khat na gen thei dih. Ei, hin bangbang ci le a cah ci mah banga Silva Tonzang Zo galkap pen ama i a mawhna a kiphut hi lo la. Min Aung Hlaing in federal democracy a kiton dingpi ana ang ten cianga i aw, Tonzang myone a i nopsakna ding tengpi Min Aung Hlaing la a khiat dawh i aw. Hin Tonzang myone pen tua mi zia a i Zo sung, ei Zo min tawh myone khat a i dinna Tonzang myone. Tua cianga Chin pyine Ku myone a Tonzang pen myone khat hi zia in. Gual in zong letnet kai kipawlna phut hi zia in, Min Aung Hlaing do hi zia in. Ei zong Zoten Silva Tonzang Zo galkap min tawh, Tonzang myone min tawh Silva Tonzang Zo galkap phut dih ca kang phu ma banga i aw. Hin gualzawhna i ngah i aw. Gualzawhna i ngah ahi zia in i aw. Minam aitang, Tonzang myone aitang a Zoten na i sem hi i aw. Kineusa, a kihisahna hi sia i aw. A piangsa thu ka genna hi bo i aw. Hin i minam i tampi myone su i aw, li le nga omna sungah ei Zote hanciamna tawh i aw, i Tonzang myone i aw, Silva Tonzang Zo galkap i phuh Tonzang myone min tawh. Hin tua mi sungah tatzian nih i sanggam Thado ten tatzian nih ang phu kia un, Silva Tonzang tatzian nih ang phu kia un. Tun amau zong Topa hehpihna tawh Thado kawngsi nga do un, Silva Thado min a puah dah uh hin a thupi penpen ah ei Silva Tonzang Zo galkap ten i aw, Tonzang myone aitang a Silva Tonzang i phu ahi a. Tua mi min tawh Tonzang myone a a om Kawl galkapte ZRA le te i hawlkhiat uh hi a. Tonzang myone kawngsi tawh i aw, Tonzang myone i uh uh hi i aw. Tua pen lunghimawh nading om lo i aw. Hin Chinland Council i aw, CC le CNF, CNA te tawh, Silva Tonzang Zo galkap tawh kithuah a, Tonzang myone kikem den ding ahi hi i aw. lunghimawhna om lo hi. Ei aw, a beisa hun a sangin ei panpih lai un, ei huh lai un cin, mipi tungah thapiakna hing nei nuam ing e. Taya tawh khawl phot uh a, ei lungdam ei. Tua le tam pen tua tawhbu ni tasamin nai khat bang hi tan hi zo na le tua pen hun na ngah sunsun personal question i aw. Seikku yen dan. Tua le keima seikku yen dan a khung. Keima ing seikku yen dan a keima personal a kang question tua pen nau song pei. Tua le mailam hun a hunte ang hoi mawngmawng dingin tua mi maw le Tonzang la haw a vanleng kuan tawh haw bawl nuam he le le vanleng kuan ci dan ding tawh haw om maw di. Tua mi i aw. Tana U Thangpi pen tua na sia du ukkatha, du ukkatha ti da i se, i tel U Thangpi i ama tawh masanga i aw. Sia Tonzang Zo galkap i Zopi na a ka phu lai ta uh a ama tawh mun ket sau la. Hin a cing thei ding i aw. Hin seikku yen tua cianga Thangpi Vum haw bang pen sukhian ta a bawl ding, mawtaw lam tungsak ding, kataya tungsak ding. Tua ciang Meitei gun haw pen limtan pua ding ji a liat sit. Tonzang myo ne kah lo a i aw, Chinpi ne bupi ji a liat sit hawm ding. Tua cianga Cikha ne India la nanguan zong i aw, Sakai tai nanguan zong hawm ding. Hin Meitei gun limtan pua ding i aw. I India tawh kizopna lampi limtan bawl ding i aw. Nesat kong tuai i aw. Mun nih mun thum a bawl ding. Hin seikku yen tampi tai nei a i aw. Tonzang pen i tua letsi i Tonzang kilamdan pen man lo. Hin nidanga i tui na kibelin ken kawm ngaw kawm tui omna la a in kilamin i aw tui kibel hin. Tun Zopi na khulang pana tui ing lut ta i ca tana i Tonzang i aw i ten na ding mun nuam tampi ta om. Hin myo tit siman kin zong om hi i aw. Tua mi Tonzang myo ne pen Chinpi ne dun Sanpia myo ne phih ya me ka ci sa ken Chinland kong sia i aw ka vual la hin. Nidanga kau i tawlan ye ka kipat masanga Lungta ci yua di Tonzang myo le reng Sanpia ci yua phih ya me ca ka khua ka thapiak den ma banga. Tun Lungta pen Sanpia ci yua kihi dawh la. Bang di hei ci le la lam hi ta le bawlung hi ta le i aw. A nu pinya lam hi ta le i aw. Tua i pinya yi pai hi ta le bang di pinya yi pai a bang di a ka ci ngam hei ci le kei ma tanu i aw. Tonzang myo ne a tu dong tan 10 a onna a mat 500 ka tanu mat 500 nga om nai lo Tonzang myo ne a. Hin i aw tua pen pinya yi a la ko Sanpia ka na nga tu lai ta i hin i aw nai ngan yi a la Sanpia kei ku dai a i aw. Hin tua ma banga Chinpi ne dun Tonzang myo ne di Sanpia myo ne phih ya me ka na ci tua mi a kong te i phaw ding uh hi i aw. Tua mi ngian nuam i. Keima ngaihsutna banga pen hi le bai a cal ha nang ci vanleng kuante bawl ding mai lam un a yo Tonzang lo haw vanleng kuan dei tata no haw melen maw le pen Zang kong pana Tonzang dau siau a vanleng kuan a Tonzang i Zo khuapi Tonzang a tu yeu dingin kimu yeu dingin tua yo ca the ca leng kia yeu ding ahi ta cianga pen ta lei langa peipei nawn lo ding Kawlpi a tutu nawn lo ding Zang kong pana Tonzang dau siau Khalkha pana Tonzang a vanleng tu yeu ding. Ni khat ni cianga no mama Zo Tonzang pana Khalkha zong tet kawikawi ding pei kawikawi ding ci pen tam mi seikku yen khat vanleng kuan ding zo nana khat pen i mipi lamkai ding man zo. Mipi lamkai ding ci pen tam dana vision a piang ngai lo vision neite pen mipi lamkai kici lai aw. Tu le kang dawh lian pen nang Zo tam mi vision na nei maw na hi ta cianga pen Pasian in nang mama i Zogam sung i Tonzang i Zogam sung kem ding ma Pasian nang mama Zo lamkai ding picing ka dang ang koih bana innsung ma Zo Zo innsung pi teng mama in Zo nangma kungah ang pang den kei hi ta cia tui hinin ka cinopna bang ei ci le innsung Zo lopi khat bang e a sim a Zo kimat ding i minam gen sia in tua nate gen pa hi nia nua hinin ka cinopna bang ei ci le a dangdangte hoih si ka cina sin number one Pasian na um nangma cina le RC sungah devotion Pasian ma na um na sipi ngam na citahna teng Zosia Pasian in thupha ang pia minam lamkai dia ang pia hi manin mailam unah nangma ama Zo Pasian in ang kep semsem theihna dih Zo galkapte tawh mailam unah i aw cidam ma pei toto thei nading hi vanin, tua lo get nuam balbal om ei, ka kha masang i Zo mipi teng na support ta teng kua get nuam balbal om ei. A tawp khana i om. Koima lungkia thei lo ding. Amen. Siva tu Zo galkapte lungkia thei lo. Tua mah bang mipite lungkia thei lo ding. Minam kikhel lo, Siva Tonzang Zo galkap minam khel lo. Tonzang myone a kit kilem tan om ton ding. Tuina khat dawn ton, khuasung khat a om ton, leitang khat a teng ton hi zen, minam kikhel lo ding. Tedim le Tonzang pen unau laigui zom hi mah bangin, mailam hun cianga Chin naingan daw khat i ngah le, pyine khat i om ton nading hanciam ding. Tua bana Chin bukpi tawh i kipawl theih nading hanciam ding. Tua mi i thupi penpen ah lungkia theih kingkeng lo ding. Ko pen ang lungkia ding ka hi si uh hi. No mama mipite nang det pan ding uh a thupi penpen hi cin, mipite tung ang vaihak nuam hi, lungdam ei, taza tawh khawl ta vai o. Ok, ok, ok. Ci vai le number a khatna Pasian, number nihna i minam, number thumna i kilem theithei nading tam mi mah dih ka. Pasian mah number khat a koih dih hi ei o bupa. Hi lo hi. Pasian a dihka, Pasian pen a dihka. Pasian a ca ka cina pen Pasian a muang lo ka hi sia. Ei teng ki-it po le i o. I Zosuan Zota teng ki-it po le i lai-ah i biak Pasian om ding. I zia o lel ki hin tua mah bangin i biak Pasian a masan koi tawntung ding. Hin tua mah banga Zote ki-it ding. I o. Zote ki-it po lo i biak Pasian i lai-ah om ding a. I biak Pasian i laizang a om po le koiman ei neh zo sih ding hi cih pen tam mi tawh ing vaihah nuam ngei, ka lungdam ei, ing vaihah nuam ngei, ka lungdam. Zosuan Zota teng zosia, Zo leitang bang dam ciat ta vau ei, lungdam ei. Ok, ok, ok. Bye bye. Shalom, shalom. Mailam hun ah interview kibawl kia vai le. La sun patole. Amen, amen. Bye bye, bye bye, bye bye.